Aquí tenemos a Mr. Gordo. Gordo, ¿me puedes decir cuál es tu talento? ¿Me puedes explicar? ¿Me puedes hacer una demostración? Sí, otra más, bien grande. Otro más, otro más. Párate. Bien grande, bien grande. Que sea bien grande, más grande. No, no, ¿qué pasa? Lo más grande que tú estás tirando ahorita, dale. Otro más, otro más. Otro más, otro más. Uno más, el último. Diablo, más. mira el sillón como está sudado. Mira, Gordo ha sudado tanto que mira cómo tiene el sillón. Tiene el sillón de sudado. Hazlo. Vaya a enseñarlo. Mira el sillón. Mira Kevin. Mira Gordo. Una vez más, Gordo. Dale, una vez más. Grande, grande. Super Enseña los grande. dientes cuando termine. Super big.